On jaaraama. E haray ko mi woni Hawa Fatako Balde, ko mi woni présidente sukaaɓe Fatako ɓen ni ni. Agilef. Agilef. Haray ko honɗum marɗon ko yo ko foto e nder hannde o réunion sous-préfectoral, mawɓe yimɓe cinq e Fatako. E haray ko welo welo moolanaango tawata sous-préfecture Fatako on fop. Sous-préfecture Fatako e njanɗude woni ko mooɓondiri ɗo fii suɓagol e neɗɗo gooto ko ardo on sous-préfecture on fop, ressortissant sous-préfecture Fatako on fop. Haray ko welo welo moolanaango. Haray ko honɗum marɗon ko hollon sukaaɓe e nder fitnoɓe Fatako? E haray ko mi mari ko mi holla sukaaɓe Fatako ɓen fop, ko ɓe tawtu nde mojobere sincaande ɗo, ɓay ɗum ɗo nalna wonaa ko centre tun, maa ɗum Fogo, maa ɗum Bummeko, maa ɗum Korboya, c'est pour toute la sous-préfecture de Fatako. Donc haray ko sukaaɓe ɓen ko ɓeydu ɓattagol, ɓay ɗo na paykum maa mawɗo, fop, fop no tawaa ka nder mojobere ɗo, donc mo bee aru hetta geɓal mum ngal. Haray ko ɗon dernier mot ma? E haray dernier mot an on ko weltanagol ɓe seeniiɓe ɗo fop hannde, parce que na yimɓe samakalaaɓe woni ɗo. Paykun e mawɗo, mokobaaɓe fop woni, rewɓe e worɓe fop woni ko fotti ɗo hannde. Donc ko weltanagol ɓe non, félicita kadi gañuɓe ɓen. Ɗum haray ko pouvoir on hikka ka Fatako centre woni ko gañi. Donc haray ko weltanagol ɓe, félicita ɓe, inna ɓe kadi mooɓindirgol sukaaɓe Fatako ɓen fop. Haray ɓay ko objectif on non déjà, donc haray ko ɓe ɓurtu surtout ɓannutugol sukaaɓe ɓen, tentini kadi sonnaaɓe ɓen kadi moƴƴan. Présenté men ko woni on ɓe ka Fungo Info ɗo. Ah, ko min woni Ousmane Adama Balde, mi jeyaaɗo Fatako Misida. Haray ko ɗum fottini en ɗo hannde? E ko fottini en ɗo hannde, hiɗen memminno golle faydo heɓiini hitaande ma ɓuri fii mooɓindirgol waɗa bureau ressortissant sous-préfecture Fatako. Jooni non hari district ɓe no wi'ano yo addu ɗo délégué ɓe njowo. Ko ɓen njowo hannde addaa ɗo, ari ɗo, kañum ma e yimɓe mum ɓen, fii en waawude waɗugol bureau sous-préfectoral des ressortissants. E waɗugol on non bureau ko nooneeji ɗiɗi, ko ma ko waɗugol élection, ma waɗugol urɓa. Jooni non yaafondira ina jooni waɗe urɓa. Waɗa non urɓa, e Fatako centre woni ko heɓi fii o mandat arano, o sagara arano ɗo. Voilà, haray ko honɗum marɗon ko hollon district, cinq districts, ma six districts wonɗi e nder sous-préfecture Fatako? Aray ko mi mari, ko mi hewta ɓe ɗo, ko ili ɗin mooɓondirta wonta cankun. Canɗi ɗin mooɓondira wonta maayo. Haray ko en jonnindir juuɗe. E développement, e gooto jeyaa ɗum, gooto kadi hunnantaa ɗum. Ko si jonnindiraama juuɗe, en fow ɓantoɗen. Donc, koɗooli ɗin e misidaaji men ɗin, ko en jonnindir kañum ma e districtji ɗin, jonnindiren, ndaaren ko honno e ittirten tampere nden ka nder sous-préfecture meɗen. Haray ko honɗum woni dernier mot mo on? Fahim, ko mi yewti on ɗo kon ko aru jogondiren ko fii wata henndu naɓu en. Haray mo kala ko yo wakkilo ka woni ɗon, e yanja fonno ngon, jonnindiren juuɗe, e fii ɓantugol ka men, e leydi men ndin. Haray ko ɗum. Min ko min woni Mouhammad Bayla Balde, Laafu Kulunnaaɗo. Président ressortissant Laafu. Haray ko honɗum fottini en ɗo hannde? Haray ko fottini en ɗo hannde, ko fii waɗugol hoore ressortissant sous-préfecture Fatako on, districtji ɗin jowi. Haray ko ɗum woni ko fottini en ɗo hannde. Haray jamaa on jaɓiino tagol ngol, e jamaa on weltanaama kadi. Parce que si wonii jamaa on noddaama, e en nootike, e haray ɗum ɗon no moƴƴi. E si en heɓii hoore kadi, hannde kadi ko gila ka hoore nden heɓii ɗo, ndaareten ko honno piiji ɗi tawata eɗen haani jokkude ka men ton ɗin, waaweten heɓude anndude ko honno waaweten organisirde fii yo marsu. Haray Alla waɗi en fottii ɗo, e en organisi haa wi'aama jooni, e ye waɗu o suɓirgol tombola ɗo. Alla waɗi tombola o waɗaama, e ɓe ari ɓe ƴetti Districtji ɗin jowi kala waɗaama innde mum. Alla waɗi en addi jiwo on o ƴetti, e Alla waɗi o hawriti e Fatako. Haray en weltori. En torike Alla, yo Alla ɓeydan en neweende nden, yo Alla ɓeydan en pottal ngal, yo Alla ɓeydan en nunɗal ngal. Yo Alla o foolin en. Haray mo bee men ka hikkori, ko waɗu o programme ɗo, programme makko personnel. Hara gooto jaɓaali fottitaade. Si en fow en waawi jogondirde, en waawi fottude, en waaway gollude e piiji ko tawata en tawi mawɓe men ɓen no fuɗɗani en ɗon kon. Alhamdulillahi, en tawi mawɓe men ɓen fuɗɗanike en ɗon piiji buy. E haray ko en ɓeydu tu e dankitagol kadi haray ko ɓe fuɗɗi kon. Ɓeyden goɗɗi kadi aray. Haray e jamaa on weltanaama. Haray ko mi mari ko mi holla sukaaɓe Fatako mo bee ka hikkori. Haray ko en fow en jogondir, yurmondiren, e etoɗen relation on ɓeydo hakkunde meɗen. O anndi si en waawi anndindirde, en waawi wallindirde o si en anndindiri. Haray wano sukaaɓe sewɓe ɓen kadi holli en ɗo, associationji ɗin fow ɓe organisani en ɗo, fii no ɓe waawire fottireede, e en fow waawi yiitudude. Haray en torondirii mo bee ka woniri e dow leydi Alla ndin, haray ko mo bee men wakkilo ko fii ka meɗen no ɓantora. Haray en wi'aal ɗo ko sera. E gila ka Fatako fuɗɗi haa ka Fatako hatti, en anndu kala golle ɗe hewtuɗen golluɗen, haray ko fii nafa meɗen en fow meɗen, haray on tigi gollanii hoore mum, gollanii kadi yimɓe muɗum ɓen. On jaaraama. On jaaraama de. Haray ko no maa keccal? Ko Baldeeru Biyatu. Baldeeru Biyatu. Honto e district ɗin? Ko Bumme ko woni ka men. Bumme ko woni ka men. Haray ko honɗum fottini en ɗo hannde? Haray ko fii mooɓindirgol sous-préfecture Fatako on fottindini en ɗo hannde. Fii en wonu neene gooto, wonen baaba gooto. Jokkondiren, wonen gootum, wonen gooto. Haray miɗo tori Alla, yo Alla waɗu en huunde wootere, waɗa en neene gooto, baaba gooto. Sous-préfecture Fatako on fow, yo Alla ɓantan en fii Fatako fow. Waɗana en barki e fii sous-préfecture Fatako on fow. Haray min vraiment mi weltike ko fottindini en ɗo kon hannde. Haray on tigi no himmannoo ɗum ɗo muraadu moƴƴuru. Kono alhamdulillahi, ñalaande ko woɗɗunde woodi. E ñande nde hewti o, a taway ko alhamdulillahi. Haray miɗo weltani jeunesse on fof, miɗo weltani mawɓe hewtuɓe ɗo ɓen. Miɗo weltani sous-préfecture Fatako on fof e district ɗum fof. Weltani Fogo, e Korboya, Bumme ko ka men, Laafu. Moodi ko mi yejjiti o haray Weendu, Laafu fof miɗo weltani ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Mi woni Ibrahima Balde, e photographe. Haray ko fii ko mooɓindiri en ɗo kon. E mi yii ɗo onon sukaaɓe ɓen, haldi fotti mon on, vraiment welii e an, hitti e an. Miɗo torii on, mi torii Alla, yo Alla ɓeydan en, yo Alla ɓantu fii meɗen. Haray ko en gooto. Kala ka men waawi on wallude, men waɗay si Alla jaɓi. Ko min nata on tun piiji ndan mi haɗay on. Yo on accu takkitagol e sikkitagol e sakkitagol. Haray ko en gooto, e hoore fellal Alla makko Mammadu. Haray ko fottano ko hannde, ko honɗum ɓuri on welde? Ko ɓuri lan welde ko nantondiral mon ngal ko mi yii hakkundeeji mon kon. E ko tawata mo kala lanndike, revendikike, on artii fof, on artii e nokku ngootu on fottii kon. Vraiment ɗum welii lan. Ɗum ɗon marki lan moƴƴa non. Eey. Message on ɗum marɗon ko hollon sukaaɓe Fatako ɓen? Haray ko mi mari ko mi holla sukaaɓe Fatako ɓen. Kala mo tawaaka ɗo, maa tawaaɗo ɗo, wonɗo ɗo e mo alaa ɗo, wonɗo e nder leydi Lagine e mo alaa e nder leydi Lagine, haray miɗo tori ɓe pottal e nanondiral e jokkere enɗan e yiɗindirangol. Si a yiɗanii mo maa on, a yiɗanii hoore maa, wata geɓal aru, mi heɓataa, a heɓataa, hara ko en jonnu goɗɗo goo. Si tawii min mi heɓataa, yo mi walle an hendoɗaa. Si tawii an a hendaaki, yo min mi hendo. Kono yetta taw en njeddondira enen ɗiɗo, haa fuuto en yalta ka ɓaawo, ɓaawo. Hara ko ɗum ɗon mi torii. Goɗɗo waawataa wiide, jooni mi weltike. Mi weltike. Mi weltanike on. Yo Alla weltano en. Yo Alla ɓantu fii men. E kala hannde mo Alla tawi no wondi e satteende, e meɗen enen ko mooɓii ɗoo kon fof e ko alaa ɗoo kon, wuurɗo o, mayɗo o, yo Alla hoynan mo. Kala marɗo hoyeende, yo Alla ɓeydan mo. En torike Alla, yo Alla firtan en arsike haɓɓakata e masiibo. Bonsoir, c'est Monsieur Balde Mohamed Lamine, précisément de Fatako Centre, Bimbako. Ok, quel est votre point de vue par rapport à cette réunion qui regroupe les cinq districts de la sous-préfecture de Fatako ? Aujourd'hui, on a un point de vue. Aujourd'hui, d'abord, c'est une satisfaction totale parce que moi, ne reste pas sans savoir, la sous-préfecture de Fatako n'avait pas une association de façon officielle représentant les ressortissants. Aujourd'hui, nous avons pu, un travail qui a été fait durant 2 ans à 3 ans, aujourd'hui, ça a été le point le plus essentiel de choisir quel district sera le président de cette association. Le tirage au sort a été fait de façon transparente et mon district a été vainqueur. Mais c'est tout Fatako qui gagne. C'est pas Fatako seulement qui a gagné, c'est pas Wendou, c'est tout Fatako. Je demande à la population de Fatako de s'unir, de travailler pour développer Fatako. N'oublions pas, nous sommes sortis de chez nous et notre retraite, ça sera toujours au village. Essayons de développer notre localité sans rester sans savoir que Fatako reste la maison de tout le monde. Chaque sous-préfecture a ses développements. Nous aussi parlons du développement de Fatako. Aujourd'hui, Fatako a besoin d'infrastructures. Prenons par exemple la route entre Fatako et Kankalabé, c'est un problème. Au milieu éducatif, nous avons des salles de classe qui ont un problème avec les tables bancs. Il y a le manque d'enseignants dans les différentes écoles, les hôpitaux aussi. Ce sont des choses que nous devrons penser à ça. Et j'invite aussi les parents, les amis, les frères de revenir toujours à Fatako et de penser à Fatako. Merci. Et moi, je m'appelle Balde Thierno Mamadou. Je suis né et grandi à Fatako. Quel est votre point de vue par rapport à cette réunion importante de la sous-préfecture de Fatako ? Oui, ça a été un événement bien entendu, qu'on attendait depuis des années de cela. Ça devrait se passer normalement. Et vraiment, ça s'est bien passé dans les meilleures conditions, il faut le dire. Malgré il y a eu des critiques et des suggestions, mais pour toute entité, pour qu'il y ait une direction à suivre, il faut qu'il y ait des critiques, bien entendu, il faut qu'on accepte ainsi. Mais l'essentiel, c'est quoi ? Aujourd'hui, on a abouti à une finalité esthétique, disons. Parce que c'est déjà un départ. Il y a eu le tirage au sort entre les cinq districts concernant Fatako Centre, Wendou, Fogo, Boumeko et Korboya. Donc, il y a eu le tirage. Bon, Fatako a pris le haut, disons. Donc, nous devons présider le destiné pendant 2 ans. Pendant 2 ans, bien sûr. Et là, moi, je suis du centre, il faut le dire. Je suis déjà parmi les cinq éléments désignés qui composent le bureau. Ok. Donc, et là, je suis candidat aussi en même temps. Vraiment, nous, qu'est-ce qu'on attend ? C'est l'union. Parce que seule l'union qui peut faire la force. Donc, aujourd'hui, personne n'est exclu. Si on dit Fatako Centre, c'est les cinq districts qui composent Fatako Centre. Il faut qu'il y ait un entendement, il faut qu'il y ait une direction à suivre. Il faut approcher les gens, les faire comprendre que nous devons conjuguer le même verbe pour pouvoir évoluer ensemble. Bon, mon dernier mot, c'est quoi ? Et je remercie vraiment de voir tout le monde, la présence de tout le monde, les sages, les jeunes, et surtout le côté féminin aussi, parce que c'est important. Y compris vous, étant Fogo Info et appartenant de Fogo, c'est une joie pour nous. Parce que non seulement vous faites la fierté, et nous voulons avoir vraiment une jeunesse debout. Une jeunesse debout qui peut faire l'affaire, qui doit avoir une vision. Vision de faire évoluer non seulement le secteur, parce que ça y va dans l'intérêt de tous.